Уонна спорт сонунуттан Красноярскайтан 26 Golden Grand Prix норуоттар иккардыларынааҕы Иван Ярыгин турнирыттан 57 киилэҕэ Виктор Лебедев кыһыл көмүс, Ньургун Скрябин боруонса уонна 61 киилэҕэ Егор Пономарев боруонса мэтээлгэ тиксибиттэрэ. Бүгүн спортсменнары уонна тренердары кытта көрсүһүү буолла. Турнирга барыта 13 дойдуттан 237 бөҕөс кыттыбыт. Мантан саамай элбэх тустуук 57 киилэҕэ бэлиэтэммит. Владимир Кириллин Ярыгин турнирын бэлэмнэнии курдук сыаналаата, сүрүн болҕомто Россия чемпионатыгар ууруллар диэн эттэ. Дойду сүүмэрдэммит хамаандатыгар түөрт бөҕөс киирдэ. Виктор Лебедев, Ньургун Скрябин, Виктор Рассадин уонна Егор Пономарев. Тустууктар олунньу ахсыс күнүттэн Новогорскайга дьарык бастакы түһүмэҕэр барыахтара. Россияны биир улахан сүрүн старт буолла, онон сүрүн соперниктарбытын көрдүбүт, үөрэттибит. Хайда бэлэмнээхтэрин, бүгүҥҥү күҥҥэ тугу бэлэмнээн кэлбиттэрин уонна өссө ханнык соперниктар кимнээх баар буолуохтарын олор көрдүбүт. Уопсай хамсааһын баар. Хас биирдии личный тренер, спортсмен бэйэтигэр сыл, сыл задача турарыгар кыах биэрдибит.